Ih ndorm yie mbuo daaih taux naaiv daaih loh, yie mbuo taux naaiv jouh ndiev daaih, yiem naaiv wuov Los Banos jouh ndiev naaiv, bridge naaiv, yiem hlang mborqv ndiev naaiv. Ih hnoi leiz-baaix luoqc, 8 hlaax saeng-8 ih hnoi. Wuov daaih nziaauc dangh lorqc, daaih nziaauc dangh hnangv nzuonx aqv. Wuov yiem biauv, sieqv dorn yiem biauv lauh daaih kouv daaih, dongh mv dauh naaiv yiem biauv lauh kouv daaih dorh ninh daaih nziaauc dangh, daaih mangc dangh, baengx dangh diux, bun sin kuh yiem deix, bun hnyouv kuh yiem deix hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc gaax. Zanc baac maaih dauh janx taux naaiv daaih. Maaih dauh janx India mbuo laauc taux daaih. Laengz zingh gan jienv daaih mangc, maaih guanh nyei qiemx maengx jouh minc qiemx maengx bung. Laengz zingh camv. Yie zinh ndaangc yiem qiemx maengx jouh minc naaic mbatc duqv dauh lauh haic loh, mbatc duqv dauh 42, 43 inches, 43 buoz-ndoqv lorqc. Hlo nyei. Diuc gan tor ndoiv wuom mi'aqv, mv baac caangv duqv hingh daaih zorqv daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc. Mbatc duqv dauh cuotv taux naaiv daaih. Yie naaiv yie bungx ninh njiec naaiv daaih nangh nyei. Mv gaux, mv gaux nziqv. Ninh dongz mienh loh. Ninh mingh mienh loh aqv, mingh mienh loh ninh. Nzueic gau mangc gaax. Yaac gauh nzueic gau, mv gaux nziqv. Tengx jienv longx gux nyei, nyanc jienv gux nyei. Gux fengx nyanc jienv nzunc. Mv hlo mv baac duqv haiv cuotv wuom daaih, guaix wuom daaih. Diqv yietc ndanh mingh naaiv. Nzengc jienv daaih loh. Cuotv haav wuom-mengh daaih piangx-piangv nyei daaih. Meih hluotv deix za'gengh gaanv. Hluotv jienv daaih. Hluotv jienv daaih. Hluotv jienv daaih, hluotv jienv daaih. Nzengc jienv daaih. Nzengc jienv daaih duqv bungx ndaanh. Nzengc jienv, nzengc jienv, nzengc jienv duqv bungx ndaanh. Nzengc jienv daaih, nzengc jienv daaih. Maaih naaic wuov fong mi'aqv, ga'ndiev fong, diuh longx fong mi'aqv. Maaih diuh longx fong mi'aqv. Nyei duqv dien duqv. O, buatc gec cuotv daaih loh aqv. Buatc gec cuotv daaih. Hluotv jienv mingh, hluotv jienv mingh. Mbiapv mbiapv ninh. O, mbiapv mbiapv nyei, okay, okay. O, good job, good job. O, nzueic gau gaux mienh dauh. Ui, yaac gau laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nzueic gau. Dangh oc. O, nzueic gau, mangc gaax, liuz mbatc duqv dauh nzueic gau. O, naaic 23, 4 mv baac lorqc. O, nzueic gau. Mangc fatv deix mangc gaax ninh. Dongh mv dauh gux oc, gux mbatc daaih. Mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv. Ga'sie laengz zingh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbatc duqv daaih. Ninh mbatc duqv daaih nzueic gau. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei laengz zingh. Yaac daaih loc nyanc ga'litv ga'litv da'gux siou, siou mv geix zuqc. Mv nyanc mbiauz-dorn ga'litv ga'litv nyanc daaih hnangv yie mbuo nzuonx loh. Mbuo nzuonx aqv liuz, gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh oc, laengz zingh muoz-doic yietc zungv, mienh muoz cien-ceqv yietc zungv. Mbuo benx yietc biauv mienh lorqc. Laengz zingh meih mbuo tengx jienv mangc. Laengz zingh camv. Liuz wuov yaac laengz zingh meih mbuo tengx jienv zatv subscribe lo haic bun wuov. Laengz zingh camv, tov Ziouv lengc jeiv nyei ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Yaac tengx jienv dongh wuov zatv yietc nzunc hnangv nor, zatv i nzunc nor ninh cuotv mi'aqv. Zatv yietc nzunc hnangv liuz duqv. Tov dongh wuov yiem ganh mbuo mienh gox mienh wuov deix wuov, dongh naaic deix naaiv mbuo gox nor mbuo maaih deix nzunc baav jangx maiv zaic nor, yie ganh naaiv daaih benx hnangv nor loh, maaih deix zatv ziex nzunc nyei. Liuz laengz zingh camv, tov guangc zuiz bun oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun meih mbuo yietc zungv muoz-doic. Ziux goux meih mbuo yietc zungv baengh orn nyei mingh oc. Laengz zingh camv, yie mbuo siou diux nzuonx aqv. Laengz zingh.